Sakying nawku hpung a matu, dai na gaw lunghkyeng sa htu nga ma ai re. Hei! Dai ni praw 16 November 2025, Hkawhkam kru ai shana rai nga ai.